Une fois votre message enregistré, vous pouvez raccrocher ou taper dièse pour le modifier. D asdegdeg, ḥeqq Rebbi. Walakin la voix. Din ddiɣ di dduḥ. Ad ssiwleɣ ar tmurt. Ḥader ay txeddmeḍ, ah. Ayen, ad nessiwel ar tmurt, ad nwali. Quý khách vừa gọi có thể ngoài vùng phục vụ hoặc tắt máy. Quý khách gọi lại sau. Acu? The subscriber you called cannot be reached at this moment. Please try later. Ihu. Efk-as nɛiwed. Allô. Allô. N'ont pas reconnu le numéro que vous avez composé. Ah oui, ixuṣ. Bas nɛiwed, y a pas de souci. هاتف مراسلك مغلق أو خارج نطاق التغطية. يرجى إعادة المحاولة لاحقا. Le mobile de votre correspondant est éteint. Nɛiwed, sles kan. مغلق أو خارج نطاق التغطية. يرجى إعادة المحاولة لاحقا. Le mobile de votre correspondant est éteint ou en dehors de la zone de couverture. Veuillez réessayer ultérieurement. Aywa, nɛiwed. S taɛrabt-agi d axeṣṣar. مراسلك مغلق. خارج نطاق التغطية. أو خرج يرجى إعادة المحاولة لاحقا. لاحقا. N'importe quoi. Dagi, d aɛrab nekkni, ma xeddmen akka tura wigi. Ay, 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 لاحقا. Acku الهاتف المراسلك أو خرج لاحقا. Sexlaɛen, ḥeqq Rebbi. C'est incroyable, ay atmaten, c'est incroyable. Ad tessiwleḍ ar Angleterre, ad k-d-rren akk s l'anglais bien, ad tessiwleḍ ar Fransa, ad k-d-rren bien. Ah, xẓer kan i Fransa, agad Rebbi. Ma tessiwleḍ i wabɛaḍ i Fransa, ma tesleḍ i taɣect-agi, ad tsemliḍ ad s-tettɛawadeḍ kan asiwel. C'est ce que. Une fois votre message enregistré, vous pouvez raccrocher ou taper dièse pour le modifier. D abelleɣ. Iwa, aḥlil. Aḥlil, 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 aḥlil. Ma d tamurt, k-iqqar مراسلكم مغلق وخارج نطاق التغطية. Ruḥ tura bla Rebbi ma ẓran d acu déjà. Lukan akk les Kabyles-agi yellan tura akkagi, ma ẓran d acu d خارج نطاق التغطية. Ma ẓran. Bla Rebbi ma ẓran. Tabaɛen Iɛerbuben. Ruḥ tura ad tekker. Wallah ma ẓran d acu d, mais quoi sert akk lehdur-agi, خارج نطاق التغطية, a sidi. Kan ulac-it, bɣan kan ad testeɛreḍ simple kan d aya, ah? Eh oui, acu ara xedmeɣ? Tanemmirt-nwen.